profiad. Mae'n neis bod ni'n gallu mynd rownd a gallu siarad gyda pobl, jyst i hala pobl i gobeithio bod nhw'n teimlo'n saff fyd. Yn enwedig o popeth sydd wedi digwydd yn ddiweddar. Ie, ni am reassurance i'r cymuned. Am cael, nid yn siŵr bod pawb yn cael hwyl. Just am hwyl ysbryd. Mae'n neis bod ni'n gallu siarad y plant fyd, plant yn dylan i siarad. Mae mwy leni na beth sydd fel arfer. Dim bod ni'n gweud bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd na dim fel ni, jyst fel bod pobl yn teimlo'n, fel wedys i gynnau, teimlo'n saff. A jyst bod ni'n edrych rownd, jyst i wneud siŵr bod ni'n teimlo bod pobl yn saff am yma fyd. Just check the bags we need. Check the pobl ni am. Mae'n trwy fe wedyn. Just edrych trwy unrhyw bag gryf, neu edrych am, just edrych trwy cool pocket i wneud siŵr. Sa'n edrych am rhywbeth specific, fi just yn checkio o'i le. Fi'n meddwl bod yr arfer, fi'n cofio dod yn blentyn a cael y bag, checkio on yn amlwg. Mae'n fwy pwysig nawr nag erioed, so ni'n fwy rhugl ni'n checio'n fwy aml. A ni'n fwy parod, ond mae pobl eraill yn fwy parod hefyd, maen nhw'n agor bag nhw'n barod i ni, maen nhw'n gwybod pam ni'n neud. Mae pobl yn helpu iawn.